Ei Rufel Khan fuaibá óilde uggúa student, learner, foróinna fua. Ei fuaibáye uggúa film goijjé, film gán mazé lombor 1 or mazé education ore daháiye. Yíanor añáttu bicí fosón laiggé. Só tuáñra fuaibá education olla hoilla sinta gorér. 2 lombor or mazé money problem daháiye, thiañ foicár somossá daháiye fuaibáye. Ibá óilde Ruhel Khanor bái, nam óilde Anuar. Anuarre hoódde Ruhel Khane bodda eskulor mazé mac furaiyé, oinno fuainde thiañ di félaiyé, aññí di nofarí, añáre fuaindór muúntu mastore thiañ kúzi kúzi corom de, añáttu corom lager, thiañgún ekká di félailé bála óibo. En zotót hoiyé báiyottú guccá uçí giyé goi. Ehón báiye zetót mazé thiañ kúijje getgeça diyé, hoódde aññí thiañ di nofaijjóm, torgún tui hamaiyóre de goi. En zotót hoiyé ehón Ruhel Khane dase mastoré thiañ hontú diyóm bóli hoi sinta gorér, kibáfe thiañlla bóli sinta gorér, onorá soó. Ehón baár kúle neillé ar fúañijja ókkole hoódde, Ruhel Khan, añára uggúa pinník háir, 500 thiañ dóro bái di, tui hái faribí né? Íte hoódde, dustó, añáráttu tó thiañ nái. En hoiyé ar ítara dase báiyoré tec araiyé, corom diyé, thiañ nái de yíanor mazé tec maijjé. Ibá óilde Ruhel Khanor fúañijja Usman. Usmane hoódde, Ruhel bái, tui sinta nogoris, pinníkor thiañ 500 aññí diyóm. Íin baade sármottú zodi aró hélaf lage oinno dóronor, añáre hoóis, aññí tor sáñte así, toré hélaf goríyum, tui sinta thúthole nogoris. Ehón báiye Ruhel Khanoré kol mari hoódde, Tommuz biyarittú zaiyóre añálla 2000 guá thiañ an goi, toratori zai. Ehón Ruhel Khane Tommuz biyarittú thiañgún loi rasta bái goni goni aiyér. Toi e dóronor kiyó thiañ dase foñte foñte nogonibán. Gonilé gundha cándhar nozor fore, hóraf maincór nozor fore. Yián dase ekkán Ruhel Khane beggúnolla sobok diyé ar ki, zanibálla bóli daháiye dé, úñciyar táibolla. Ehón muúntu gundha fori giyé goi, manúic zon ar kiyó nái. Gundhar zibá siniyar asé, híbar sul hondhila, saá hondhila soó. Thiañr hotá bad do, thiañ baade foran uddá hári loi zaibo fán lager. Ehón Ruhel Khanoré gundhar tin sair zone dóri sulai thiañgún lofélaiyé. Ehón Ruhel Khane ze homma saádde, ehón thiañ 2000 bái aintó hoildún ar nái, uitará loigiyói gundhaye. Thiañ zetót ze fon nái, ehón Ruhel Khane matár mazé át di báfer, hañder, báiyoré ki juab dibo de yián. Ehón górot foóñiccé ar báiye hoódde, añáre thiañgún ekká hára de. Ruhel Khane hoódde, thiañ añáttu fottár mazé bodda gundhaye hári lofélaiyé, añáre mari dóriyoré. Ehón Ruhel Khanor baddaye hoódde, tui añáre iín bail doódde, honnó zuwa kélaiyóre thiañgún arai diyoré, tui añáre bail nodis. En hoói Ruhel Khanoré doromoro lati gúca mari górottú bair gorí diyé. Aró hoódde, tui thiañgún zetókkal añáre di nofaros, etókkal añár górot nuabi. Ehón zetómma góttu neela diyé, Ruhel Khane fúañijja uggúare dhigiyé, udár saiyé, nóde, ar uggúare dhigiyé, udár saiyé, nóde, héndilla ar uggúare dhigiyé, zaite zaite kemfó agagura átot tolla lofélaiyé, beggúnottú saiyé, honókiyó Ruhel Khanoré saájjo hélaf nógoré. Ehón Ruhel Khanottú Usman báiyor monot uiththé, Usmane hoóilde, tottú zodi honó dóronor hélaf lage, añár hañsé aiyís, aññí toré hélaf goríyum. E hotá yían monot uçí ehón Usmanor hañsé giyé. Ehón Usmanor hañsé giyé ar Usmane hoódde, thík asé, aññí toré thiañ diyúm, Bodolar mazé tottú aññí ziyán hoói yían gorí diya foribóu. Aññí hodin ziníc dile uggúa maincór hañsé zai dibi, e manúic íba e ziníc ziín de íin añár hañsé aní dibi. Forottú zai toré aññí thiañ diyum ínor bodolar mazé. Tóile ehón Ruhél Gáñttú to thiañ lager, ehón Hasíyan mojburor mazé gorá cúru goijjé, yían óilde ekkán hóraf ham, kintu Ruhél Gáne hottór hóraf ham de yían buzí nofaré, yían óilde WY ham. Ehón Usmane WY ham lagadi thiañ ókkol ehón Ruhél Gánoré der, onorá soó. Setór mazé uggúa mou accíl faijja. Mouwaye átot gorí thani loizai, ek kinara loizai, fusár gorédde, tui iín ki ham gorór? Yían ekkán bicí bodda hóraf ham óibo. Toré mal ziín diyé, iín ekká kúli saá asé ki? Kúli saá de iín WY. Ehón mouwaye Ruhél Gánor báiyoré dhaki hoódde, tor báiye WY gorér, góttu neela donor zoriya. Ehón tor báiyor obosta bicí hóraf, sár mottú ziyólot zaibogói, ettór ham kené gorát diyós? Eén zetór mazé hoiyé, ehón Ruhél Gánor báiye hoódde, aññí tóile ekkán bicí bodda onnó fai zulúm goijjí Ruhél Gánoré. Tóile onorá komiunitir maincé e dóronor ar honókiyóre górottú neelai nodibá, búl buzabuzí óiyoré. Góror hósuri górot. Ebbó hósuri goríleyó góror aif górot cúfai rakíba. Ekor lalsí gorí docoré los nogoríba. Eén hoiyóre Ruhél Gánoré cóñço báiyoré bukot oñzai loi góror mazé logiyé goi. Ehón Ruhél Gáne Usmanoré tuai dóri hóraf ham, WY ham gorát di diyanollá zetór mazé fusá asar gorér, eén sular mazé ze gundagún ítattú thiañ 10,000 logiyé goi, unoreyó lottaiye saádde tará guruf uggúa. Yíanottún Ruhél Gáne tarálloi uggúa las faiting gorí bodola loi félaiyé. E fílim gáttu boóut dóronor atti iye ókkol, ahól ókkol, buddí ókkol hásil gorí faribá, zodi tuáñra soódde óito gele.